צי דאס איז רבותי, ערשטע זאך די לשון רשי אין בבא מציעא ק"ו, וואס דאס שמועסט מען כסדר, א רשי וואס מען טאר נישט מסיח דעת זיין גאנץ ראש השנה, וואסערע כוחות אדירים וואס יעדער מענטש פארמאגט. ס'איז נישט גענוג איבער'חזר'ן דעם רשי יעדן יאר, מען דארף עס יעדן שעה איבער'חזר'ן ראש השנה די רשי. יעדן שעה איבער'חזר'ן אזא רשי, ווייל מען זאל זיך דערמאנען, נישט פארשלעפן די כוחות אדירים וואס יעדער מענטש קען רוקן ווענט. און לאמיר עס געבן א שווענק איבער. די גמרא זאגט אין בבא מציעא ק"ו עמוד א', אין איין ווארט, די הלכה איז דאך אז איינער וואס איז חוקר א פעלד פונעם חבר, ער חוקר א פעלד, און די פעלד איז נשדף געווארן, און ס'איז געווען א מכת מדינה, די גאנצע מדינה איז געגאנגען פייפן, די גאנצע מדינה, איז די הלכה איז ער באצאלט אים גארנישט, פארוואס? א מכת מדינה, א מכת מדינה, ס'איז נשדף געווארן די פעלד, ס'איז א מכת מדינה, צאלט ער אים גארנישט, אזוי איז די הלכה. די גמרא האט א שאלה און די גמרא בלייבט אזוי להלכה, אז וואס? אז אויב די בעלעבאס האט אים געזאגט, די מחכיר האט אים אנגעזאגט, זרע חיטה, דו זיי זורע חיטים אין די פעלד, איך בין מחכיר די פעלד, זיי זורע חיטים. ער איז געגאנגען און האט זורע געווען שעורים, ער האט נישט געפאלגט דעם בעלעבאס, און ס'איז נשדף געווארן די פעלד, און ס'איז געווען א מכת מדינה, די גאנצע מדינה איז געגאנגען פייפן. די הלכה איז אז ער איז מחויב צו באצאלן. פארוואס איז ער מחויב צו באצאלן? ער האט דאך א מכת מדינה, די גאנצע מדינה איז געגאנגען פייפן, די גאנצע מדינה. זאגט ער, זאגט די גמרא ווייל ער קען אים זאגן, מצי אמר ליה, ער קען אים זאגן, דו ווייסט פארוואס ס'איז געשען? ווייל דו האסט זורע געווען שעורים, איך האב דיר געהייסן זורע זיין חיטים. אילו זרעת חיטה וואלט עס נישט געשען. פארוואס? ס'איז דאך די גאנצע מדינה געגאנגען, דאס האט נישט מיט מיר. אילו זרעת חיטה זאגט די גמרא וואס וואלט זורע געווען חיטים הוה מקיים בי וואלט אין מיך מקוים געווארן דער פסוק ותגזר אומר ויקם לך. וואס איז טייטש ותגזר אומר ויקם לך זאגט רשי הקדוש אז ראש השנה איז מה שתבקש מן היוצר יעשה, ראש השנה וואס דו בעטסט אים טוט ער, מה שתבקש מן היוצר יעשה. וואס דו בעטסט אים טוט ער, ואני לא ביקשתי מן השמים בתחילת השנה שיצליחני בשעורים אלא בחיטים, איך האב נישט געבעטן ראש השנה אויף שעורים איך האב געבעטן אויף חיטים, ווען דו וואלטסט דא זורע געווען חיטים וואלט דאס נישט געשען. זאגט אים דער חוכר אבער איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט, די גאנצע מדינה איז דאך געגאנגען פייפן, זעסט דאך ס'איז א מכת מדינה. סאו איך האב גארנישט מיט די גאנצע מדינה, איך האב מתפלל געווען. די גאנצע מדינה גייען פייפן, ס'האט נישט מיט מיר, איך האב אבער געדאווענט, ווען דו וואלסט זורע געווען חיטים וואלט עס נישט געשען, ווייל ס'וואלט אין מיר מקוים געווארן מה שתבקש מן היוצר יעשה. ואני לא ביקשתי בתחילת השנה, אבער איך פארשטיי נישט די גאנצע מדינה גייט, די גאנצע מדינה יא אבער איך נישט. און אזוי געפסקנט אין שלחן ערוך אין חושן משפט שכ"ב אז ער מוז אים באצאלן. ער מוז אים באצאלן. איך פארשטיי נישט, ער זאגט וואלט מקוים געווארן אין מיר ותגזר אומר, וויאזוי הייסטו? דו ביסט עפעס א צדיק הדור? פון וואנט ווייסטו דיין תפילה איז קעגן גאנצע מדינה? דיין פעלד איז קעגן גאנצע מדינה? וויאזוי הייסטו? דו ביסט עפעס א ל"ו-ניק? א איש שדה ביסטו? מיילעך בידערמאן הייסטו? א גארנישט! אבער יעדער איינער האט א כח אין דעם טאג. אין דעם טאג איז א שווה און משווה קטן וגדול. יעדער איינער! ס'איז א מורא'דיגע רבותי מ'טאר נישט מסיח דעת זיין פון אזא כח וואס אונז האמער. איר ווייסט אז אין חושן משפט איינער וואס האט א קליינע ידיעה אין חושן משפט, מען דארף נישט זיין צו גרויסע ידען, א האלבע ידיעה ווייסט ווייסט אז ווען ס'וואלט געווען 1% אז די תפילה זיינע ווערט נישט נתקבל, איז המוציא מחבירו עליו הראיה, וויאזוי ביסטו מחויב צו באצאלן? ביסטו מחויב צו באצאלן? אבער וויאזוי ס'מוז זיין אז ס'איז מיליאן פראצענט אז ווען דו ביסט זורע חיטים די תפילה וואלט נתקבל געווארן מה שתבקש מן היוצר יעשה קעגן א גאנצע מדינה, איך ווייס אז אונזער פשט גערעדט. אלע דאקטוירים זאגן אזוי, איך האב מתפלל געווען ס'האט נישט צו טון, מה שתבקש מן היוצר יעשה, אלע שדכנים זאגן אזוי, צו א בחור איז אפגעפרעגט ביי זיך ברוחניות צו בגשמיות נישט קיין נפקא מינה, דא איז מה שתבקש מן היוצר יעשה, דא פראוועט מען די גרעסטע ניסים, די גרעסטע ניסים.